Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Solodde sátta ibár mazé Malaysiar immigration department or torfóttu beca beci zaga ókkolor mazé operation ókkol solaiyóre beca beci baár decór manúic ókkol dóijje de asé. Te onoráre añí inor babote zanai no fari, te uggwá video mazé loiyóre aiccí, onoráre añí bari bari goríyóre endilla Malaysiar hokkán nigiriya to hokkán state or update ókkol diyum onoráre báinol. Zainto sodde no óile gura fúniba video re. Aziya tarík óilde 11 tarík November 2025, aziya din óilde mongolbar. Te báinol, foila cúruttu ziyán niki onoráre añí hóbor zanaiyum de asé, yián óilde Malaysiar nigiri Kelantanor, onorá fotor mazé dekódde, ei na. Malaysiar nigiri Kelantanor zibá niki PGA lappán asé, yáto 8 lombóror zibá niki battalion force ókkol asé de asé, ítarar torfóttu nelaiyé de motabe, yiántu solodde November macór 8 taríkor din Malaysiar nigiri Kelantanor ziyán niki Tumpat hoó de asé. Te Tumpator mazé ekkán farar nam, ze faragánor nam óilde Kofasiren hoó. Kofasir hoó de fara yíanor mazé endilla, November macór 8 taríkor din azinna 6 baijjé de tunor mazé zibá niki battalionor 8 lombóror force or department zibá asé de asé, ítarar torfóttu zaiyóre endilla fara yíanor mazé ekkán góror mazé zaiyóre cápa solaiyé. Cápa solaiyé de eçé añárar Bormá decítta manúic 26 zon gair kanuni luwat faiyé. Onorá foto dekódde ineriya, buijjó né? 26 zon inor mazé hodún góror bútore luwat faiyé, ar kessú góror baár kúle luwat faiyé. Zinor mazé endilla 15 zon maiyafuain, sorry, 15 zon morotfuain, 11 zon maiyafuain, zetará niki bekkún añárar Bormá decítta. Eçé kessú maincóttu sirif fañs zon maincóttu sáda háli passport faiyé hoiyé. Yar baade ar baki zedún asé de asé, 21 zon hañsé hañsé, ítarattú endilla honó kisimor kanuni yáto bekanuni honó kisimor document nai, zero zero yáto Malay zubanor mazé hoito sailé kosong kosong eriya, buijjó né? Te ítarattú document nai de yíanolla buli border cross gorí Malaysiat góilde de yíanolla buli, ar ziyán niki Kofasir hoódde asé yían Malaysiar Thailandor border elaka ziyán niki asé de asé, Ronta Panjang ottu yáto ziyán niki Pangkalan Kubur hoiyóre asé de asé, yíanottú bicí dure no. Gari solaiyóre ailé endilla beci 15 minit 20 minit laibo de. Buijjó né, saikel gorí óile 10 minit gorí to ai faribo, tara solaiyóre. Te hár zene bok, ítara bekkúnore dóri baade ziyán niki balai fulic IPD Tumpat asé de asé, Tumpator mazé loi zai baade Malaysiar immigrationor kanun motabek ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo, document nai de yían loi. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar nigiri Pahangor immigration departmentor torfóttu nelaiyé de endilla ekkán hóbor, zibá niki Jabatan Immigration Malaysia nigiri Pahang, yar baade zibá niki Jabatan Custom Diraja Malaysia, barima hoito sailé JKDM hoó de eriya Pahangor. Ítara duni department mili baade endilla uggwá operation solaiyé hoó de zana giyé yíantu. Toi endilla 18 hañsé hañsé ítara officer ókkol miliyóre endilla hokkán duandara gór ókkol zaga zaga mazé endilla daira Kuantanor atarafar mazé solaiyé. Te ar ze zaga kinor babote endilla beca beci awam public ókkolor torfóttu hókumotor hañsé complain ókkol zanai de yíanolla buli ítara zaiyóre operation solaiyé de, ar ze operation na solaiyé de asé eçé total 111 hañsé hañsé baár decítta maincóre ítara sek goijjé buli hoór. 111 zonore sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla 15 zonore ítara giraftar goijjé, hér hóbor mazé leikké. Ar eçé ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, ítara 15 zon inore 14 din hañsé hañsé remand or mazé luwa giyé. Toi mani Malaysiar immigrationor kanun motabek ítarar uore karwai gorá zaibo, aró lamba cúra leikké de asé. Yar baade tesára hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar nigiri Johoror hóbor. Endilla Johor Bahror immigration departmentor torfóttu endilla kessú zaga ókkolor mazé zaiyóre operation solaiyé hoó de endilla zana giyé. Te operation solaiyé de ziyán niki Taman Mount Austin hoiyóre ziyán niki asé de asé, yíanor mazé. Ar ítara zibá niki operation solaiyé de asé, yíantu solodde November macór 8 taríkor din. Endilla 12 baze 30 minitottu dóra dóri óre endilla 30 hañsé hañsé immigrationor officer ókkol Johor Bahrottu loiyóre ítara giyé. Te ze zagar mazé operation solaiyé de asé, yíanor mazé beca beci baár decítta manúic adda mariyóre roiyé. Endilla gair kanuni gór ókkol, duan ókkol baár decítta maincé bica kina goré de doila borile endilla zaga ókkolor mazé zaiyóre. Tar zene bok ar ítara zibá niki operation solaiyé de asé zaga yíanor mazé endilla beca beci baár decítta cót cót manúic ókkolore ítara sek goijjé hoó de zana giyé. Mani ki no hoó, ítara ze operation solaiyé de asé, cót cót manúic sek gorí baade 45 zon baár decítta gair kanuni manúic ókkolore document sára luwat faiyé de endilla dóijje. Te hon hon decítta asé, saidde hoó de hoilé añára 45 zon in. Foila cúruttu tin zon morotfuain óilde Indonesiar, yar baade no zon morotfuain óilde Pakistanor, yar baade háñt zon morotfuain óilde Indiar, yar baade 19 zon morotfuain óilde añárar Bormá decítta bekkúnottu bec. Yar baade uggwá gura fua morotfua eriya, buijjó né? Zibá niki ódode añárar Bormá decítta, yar baade ar fañssúa maiyafua añárar Bormá decítta ódode. Yar baade areggúa boicá zará endilla Indonesiar mani ki hoó maiyafua. Toi mani bekkúnottú bec bák añárar Bormar decítta beci asé, zinor mazé maiyafuain ó asé, morotfuain ó asé. Bas endilla yó buzí faribá, family thiya dóri loi giyé de endilla hoi faribá, ze taráttu document nai de yíanolla buli yóre. Te háir zenebok, ítara bekkúnoré dóri baade document nai de yíanor case loiyóre ítara loi giyé goi. Ar éçe moóis dóijje de asé, inor mazé beci óñça ziba asé, íbar boic óilde 9 maicca, ziba niki boicí dara no asé de asé, íbar boic óilde 46 bosór. Mani endilla guri fuain, 9 maicca guri fuain uddú asé, mani añárar Bormar decítta eriya, buijjó né? Ar ítara bekkúnoré dóri baade Malaysiar immigrationor kanun mutabek ítarar uore karwai gora zaibo. Ar ítararé loiyóre mani Malaysiar Pahangor ziyán niki Depot Immigration Setia Tropika héri ziyán niki asé de asé, yíanor mazé loi zaiyóre kanuni karwai gora zaibo. Mimikká to en héri hóbor lekí de dahá zar. Te ar lamba gorí gorí lekí de asé, bái, enol hóbor beci asé de, tolla onoráre añí bari bari gorí buzai di. Te yar baade ar kessú hóbor, lamba hóbororé onoráre añí bari bari gorí one liner gorí gorí 8 10 second, 8 10 secondor bútore buzai diyum, onorá diyan di sailé buzí faribá. Te foila cúruttu ziyán hóbor dekódde asé, yían óilde Malaysiar Negeri Kedah ziyán niki daira Kubang Pasu hóde asé. Yíanor mazé zaiyóre immigration department ottu ekkán zagar mazé dekódde, yíanor mazé fañs zon maincóre sek goijjé, fañs zonoré sek gorí baade document sára dui zonoré gireftar goijjé, endilla duandar ateriya, buijjó né? Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Malaysiar Negeri Kedah mazé daira Kuala Muda mazé zaiyóre endilla khet tola, mani khet tola asé duwa, keti teti mazé zaiyóre ham gorédde endilla eriya sairgúa maincóre sek goijjé, document sára de tolla sairó zonoré gireftar goijjé, en héri ede hóbor lekké. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Malaysiar Negeri Kedah mazé ziyán niki daira Pendang héri ziyán niki asé de asé, yíanor mazé. Ar dekódde ham gorédde endilla 10 cúa maincóre sek goijjé, ítara 10 zon bekkún document sára de tolla buli yóre gireftar goijjé, kesser haçe deriya rasta asar mazé kiyá kiyá. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Malaysiar Negeri Kedah mazé ziyán niki daira Kota Setar asé, mani Alostar mazé eriya, buijjó né? Te dekódde ere fañs zon manúic inoré sek gorí baade document sára luwat faiyé endilla sair zonoré gireftar goijjé, gór duar bandar ham gorédde rasta foitá tiri. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Malaysiar Alostar mazé goto hailiya eriya, buijjó né? Te dekódde zaga yíanor mazé bóle 27 zon hañsé hañsé baade ista maincóre sek goijjé, iín foñsa hána eriya, buijjó né? 27 zonoré sek gorí baade tin zonoré gireftar goijjé. Yar baade onorá ziyán dekódde asé, yían óilde Malaysiar Kedah Alostar mamala, dekódde endilla kessú duandar mazé zaiyóre ítara mani ham horos gorédde, hána fina goittó giyé de endilla manúic ókkol eriya, buijjó né? Te ere háñt zonoré sek goijjé, háñt zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla fañs zonoré gireftar goijjé. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Alostar mazé, te mani goto hailiya eriya Novemboror macor. Te endilla kessú hánar duan dhoilla borilla duandar mazé zaiyóre bóle ítara háñtto maincóre sek goijjé, háñt zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla sair zonoré gireftar goijjé. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Malaysiar Negeri Johoror ziyán niki Taman Austin Perdana hoiyóre ziyán asé de asé yíanor mazé. Te dekódde endilla kessú góror mazé eriya, endilla mani só zon maincóre sek goijjé, só zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla tin zon maincóre gireftar goijjé, en héri lekké. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Malaysiar Negeri Johoror mazé ziyán niki Taman Austin Perdana hoiyóre asé de asé yíanot. Te ere fotor mazé dekódde ere ancto zon manúicoré sek goijjé buli hoór, góror mazé zaiyóre sek goijjé de háñt zonoré gireftar goijjé document sára. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Johoror mazé ziyán Taman Austin Perdana hoiyóre asé de asé yíanot. Te dekódde yíanor mazé 17 zonoré sek goijjé buli hoór, mani gór duar ókkolor mazé manúic ókkole bára gorí táke de endilla zagat. 17 zonoré sek gorí yóre 11 zonoré dóijje document sára. Baade ziyán dekódde asé, yían óilde Taman Austin Perdana hoóde yíanor mazé. Te yíanor mazé endilla dui zon maincóre sek goijjé, ziín niki fotor mazé onorá dekíba, habos loi loi tiyari de. Ítara duní zon document sára de tolla buli yóre duní zonoré gireftar gora giyé, en héri hóboror mazé lekí de dahá zar. Yar baade ziyán dekódde asé, yían ó Malaysiar Negeri Johoror goto hailiya ziyán niki Taman Pelangi hoiyóre asé de asé. Taman Pelangi mazé zaiyóre endilla kessú ham horos gorédde mani duandar mazé eriya, buijjó né? Só zonoré sek goijjé, só zon bekkún document sára de tolla buli yóre ítararé gireftar gora giyé, en héri lekí de dahá zar. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Taman Austin Perdana hoóde yíanor mazé. Toi e solodde 8 tarikor mazé eriya. Te ere 10 zon maincóre sek goijjé buli hoór, 10 zonoré sek gorí baade habos loi loi tiyari diya. Ítara tiní zon document sára de tolla buli yóre dóra giyé ítararé. Yar baade onorá ziyán dekódde asé, yían óilde Taman Austin Perdana hoi ziyán asé de asé yíanor mazé. Toi dekódde ítara no zon manúic inoré mani immigrationor torfóttu zaiyóre sek goijjé, sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla sówa maincóre gireftar goijjé, en héri hóbor lekí de dahá zar. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Taman Austin Perdana ziyán Johoror mazé eriya, buijjó né? Te dui zon manúic ziín niki dekódde asé boi roi diya rasta mazé hába hádde. E duní zonottú document sára de tolla buli yóre ítararé gireftar gora giyé, en héri hóbor lekké. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Taman Austin Perdana Johoror mazé eriya. Te ancto zon maincóre sek goijjé, endilla ekkán zagar mazé zaiyóre onorá ziín fotor mazé dekódde asé. Te ancto zon ínoré sek gorí baade document sára lot faiyé de endilla só zonoré giraftar goijjé. Aró beca beci hóbor asé bái ókkol, onoráre añí bari gorí ore eddúr mazé céc gorí dir.